Ô mon âme, entre dans le silence de ce matin naissant. Laisse derrière toi les songes de la nuit et les tumultes du monde. Le jour se lève, portant avec lui ses promesses et ses défis. C'est ici, dans cet espace sacré entre l'aube et l'éveil du monde, que nous venons chercher refuge. C'est un sanctuaire de paix avant le bruit des obligations. Nous nous tenons à la porte d'une nouvelle journée. Une journée que nous souhaitons placer sous la garde du Très-Haut. Cette prière est un rempart que nous bâtissons ensemble. Une forteresse de mots et de foi pour l'esprit. Accueille, ô lecteur, cette invitation à la supplication. Que nos voix s'unissent pour invoquer la protection divine. Que nos cœurs s'accordent pour demander la victoire. Ô Éternel, Dieu des armées, je me présente devant toi. Mon esprit est encore empreint du calme de l'aurore. Mais mon cœur connaît déjà les batailles qui l'attendent. Je viens à toi, non avec ma propre force, car elle est dérisoire. Je viens avec les mots anciens, sanctifiés par des générations de croyants. Je m'appuie sur la sagesse du psaume 44, ce chant qui a traversé des siècles pour nous atteindre. Il nous rappelle tes hauts faits d'autrefois. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles, commence le psalmiste. Nos pères nous ont raconté les œuvres que tu as accomplies. Tiré du psaume 44, verset 1er. Ils nous ont dit comment ta main a chassé les nations. Comment tu as planté ton peuple dans une terre promise. Ce n'était ni leur épée ni leurs bras qui leur ont donné la victoire. C'était ta droite, c'était ton bras, c'était la lumière de ta face, parce que tu les aimais. Aujourd'hui, Seigneur, je fais mémoire de cette puissance. Je me souviens des victoires que tu as déjà remportées dans ma vie. Chaque épreuve surmontée était une trace de ta présence. Chaque peur vaincue était un écho de ta fidélité. Je t'invoque donc, toi, mon roi et mon Dieu. Toi qui ordonnes la délivrance pour tes enfants. Sois le commandant de ma journée, le stratège de mes combats. Aujourd'hui, je te prie pour une protection divine complète. Je demande que tu déploies sur moi un bouclier invisible mais impénétrable. Que ce bouclier me garde des flèches enflammées de l'ennemi. Qu'il me protège des paroles blessantes et des jugements hâtifs. Qu'il fasse dévier les intentions malveillantes dirigées contre moi. Comme il est écrit, tu me couvriras de tes plumes. Je trouverai un refuge sous tes ailes. Ta fidélité est un bouclier et une cuirasse, tiré du psaume 91, verset 4. Je m'enveloppe dans cette promesse comme dans un manteau de sécurité. Que chaque fibre de mon être soit gardée par ta puissance souveraine. Protège mes pensées de l'invasion du doute et de l'anxiété. Garde mon cœur de l'amertume et du ressentiment. Préserve mon corps de la maladie et de l'épuisement. Que ta présence soit une forteresse autour de moi. Une citadelle inexpugnable où le mal ne peut pénétrer. Je déclare que nul malheur ne m'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ma tente. Car tu ordonneras à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Seigneur, la bataille n'est pas seulement extérieure. Le combat le plus féroce se livre souvent en moi. C'est la lutte contre mes propres faiblesses, mes peurs. C'est la guerre contre l'orgueil qui murmure à mon oreille. C'est le conflit avec le découragement qui cherche à m'engloutir. Je te demande la victoire sur ces ennemis intérieurs. Donne-moi la force de crucifier ma chair avec ses passions.
Aide-moi à faire taire la voix de l'accusateur. Cette voix qui me rappelle sans cesse mes échecs passés. Remplis-moi de ton Esprit Saint, l'Esprit de vérité. Qu'il me guide dans la connaissance de mon identité en toi. Je suis ton enfant, racheté et pardonné. Je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Tiré de l'Épître aux Romains, chapitre 8, verset 37. Fais de cette vérité non seulement une connaissance intellectuelle, faisant une réalité vibrante qui transforme mon comportement. Que je marche aujourd'hui dans la liberté d'un cœur purifié. Que je reflète ta victoire sur le péché dans mes actions et mes paroles. Les ennemis que je dois affronter ne sont pas de chair et de sang. Ils sont spirituels, invisibles, mais leur influence est réelle. Ce sont les principautés, les pouvoirs, les dominateurs de ce monde de ténèbres. Ce sont les esprits méchants dans les lieux célestes. Je me saisis donc de toutes les armes de Dieu que tu me donnes. Je ceins mes reins avec la ceinture de la vérité. Je refuse les mensonges du monde et de l'ennemi. Je revêts la cuirasse de la justice. Que ma conduite soit irréprochable devant toi et devant les hommes. Je chausse mes pieds avec le zèle de l'évangile de paix. Que chaque pas que je fais aujourd'hui sème l'harmonie. Je prends par-dessus tout le bouclier de la foi. Avec lui, je pourrai éteindre tous les traits enflammés du malin. Je prends aussi le casque du salut, protégeant mes pensées. Et l'épée de l'Esprit, qui est la parole de Dieu, tirée de l'Épître aux Éphésiens, chapitre 6. Ô Dieu, mon roi, c'est en ton nom que je combats. Comme le dit le psaume 44, avec toi nous renversons nos ennemis. En ton nom, nous écrasons nos adversaires. Je ne me confie pas en mon arc, ce ne sera pas mon épée qui me sauvera. C'est toi qui nous sauves de nos adversaires. Et tu confonds ceux qui nous haïssent. Je refuse de placer ma confiance dans mes compétences. Je ne m'appuierai pas sur mon intelligence ou mes ressources. Ma seule confiance est en toi, l'Éternel des armées. Sois ma sagesse quand je suis confus. Sois ma force quand je suis faible. Sois ma stratégie quand je ne sais quelle direction prendre. Guide mes décisions, inspire mes paroles, dirige mes actions. Que tout ce que j'entreprends aujourd'hui soit sous ta divine impulsion. Que la victoire ne soit pas le fruit de mes efforts acharnés, mais le résultat de ma soumission à ta volonté parfaite. Je veux être un instrument entre tes mains puissantes. Dans le tumulte de ma journée, au milieu des bruits de la ville, au cœur des responsabilités professionnelles et des pressions sociales, je te demande de me donner un esprit de discernement. Aide-moi à voir au-delà des apparences, à reconnaître les pièges déguisés en opportunités, à démasquer les manipulations cachées derrière des paroles flatteuses. Que ton Esprit Saint soit une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier, tiré du psaume 119, verset 105. Protège-moi de la naïveté qui mène à la compromission. Garde-moi de la précipitation qui conduit à l'erreur. Accorde-moi la prudence du serpent et la simplicité de la colombe. Que je sache quand parler et quand me taire, quand agir et quand attendre ton signal. Que mes relations soient purifiées de toute hypocrisie. Que je puisse identifier ceux qui cherchent à nuire. Et que je puisse m'entourer de conseillers sages et bienveillants. Le psalmiste crie avec une douleur poignante. Tu nous as vendus pour rien,
tu n'as pas fait de gain de leur prix. Tu fais de nous un objet de honte pour nos voisins. Tiré du psaume 44, versets 12 et 13. Parfois, Seigneur, je ressens cet abandon. Je vois l'injustice triompher, le mal prospérer. Je vois mes efforts pour bien faire sembler vains. Je me sens exposé, vulnérable, comme une brebis menée à la boucherie. C'est dans ces moments de doute que ma foi est éprouvée. C'est là que l'ennemi murmure que tu m'as oublié. C'est pourquoi je crie à toi aujourd'hui avec anticipation. Avant même que l'épreuve ne frappe, je renforce ma foi. Je déclare que même si je ne comprends pas tes voies, même si des circonstances semblent contraires à tes promesses, mon cœur restera attaché à toi. Je ne te renierai pas, je ne trahirai pas ton alliance. Mon âme s'accroche à la vérité que tu es bon et que ta miséricorde durera toujours. Protège ma famille, Seigneur, mon cercle le plus précieux. Bâtis une haie de feu protectrice autour de mon foyer. Que ta présence sanctifie chaque pièce de ma maison. Garde mes enfants des dangers visibles et invisibles. Protège leurs cœurs innocents de la corruption du monde. Garde leurs esprits des enseignements qui t'éloignent. Que mon conjoint et moi soyons unis dans un amour fort. Un amour qui résiste aux tensions et aux attaques de l'ennemi. Que notre relation soit un reflet de l'amour du Christ pour l'Église. Éloigne de nous l'esprit de division, de querelle et d'égoïsme. Que notre foyer soit un havre de paix, un lieu de restauration. Un phare de ta lumière dans notre voisinage. Que tout esprit de maladie, d'accident ou de tragédie soit repoussé. Au nom de Jésus, je te confie chaque membre de ma famille. Qu'ils soient tous sous l'ombre de tes ailes protectrices. Je prie également pour ma vie professionnelle, pour mon lieu de travail ou mes activités quotidiennes. Le monde du travail peut être un champ de bataille féroce. La jalousie, la compétition déloyale, l'ambition égoïste y règnent. Seigneur, fais de moi un artisan de paix dans ce milieu. Donne-moi la grâce de travailler avec excellence et intégrité, comme si je travaillais pour toi et non pour les hommes. Protège ma réputation des calomnies et des fausses accusations. Donne-moi la faveur de mes supérieurs et de mes collègues. Ouvre pour moi les portes qu'aucun homme ne peut fermer. Ferme celles qui ne sont pas dans ton plan pour moi. Que mon travail soit une source de bénédiction pour les autres. Et qu'il me permette de subvenir à mes besoins avec honnêteté. Défends ma cause contre ceux qui chercheraient à me nuire. Sois mon avocat et mon juste juge dans toutes les situations. Le psalmiste s'exclame : « Lève-toi, pourquoi dors-tu, Seigneur ? Réveille-toi, ne nous rejette pas pour toujours. » Ce cri n'est pas un manque de foi, mais une foi désespérée. Une foi qui sait que toi seul peux intervenir. Aujourd'hui, je fais mien ce cri audacieux. Lève-toi, ô Dieu, et manifeste ta puissance dans ma vie. Interviens dans les situations qui semblent sans issue. Fais taire les tempêtes qui font rage dans mon âme. Agis là où mes propres forces sont épuisées. Montre ta gloire dans mes faiblesses. Que ta puissance se déploie dans mon incapacité. Je ne demande pas que tu agisses selon ma volonté, mais que ta volonté parfaite et souveraine s'accomplisse. Et je sais que ta volonté est toujours bonne, agréable et parfaite. Réveille mon esprit pour qu'il soit attentif à ta voix.
Réveille mon âme pour qu'elle aspire à ta présence. Je prie contre les esprits de stagnation et de procrastination. L'ennemi cherche souvent à nous paralyser par l'inaction. Il nous maintient dans le confort de nos habitudes. Il nous fait craindre le changement et la nouveauté. Seigneur, brise toutes les chaînes qui m'entravent. Libère-moi de la peur de l'échec qui m'empêche d'avancer. Délivre-moi de la paresse spirituelle qui atrophie ma foi. Donne-moi un esprit de courage et d'initiative. Pousse-moi à sortir de ma zone de confort pour te servir. Ouvre mes yeux sur les opportunités que tu places devant moi. Donne-moi la discipline de poursuivre les objectifs que tu m'as fixés. Que je ne sois pas un serviteur qui enterre son talent, mais que je fasse fructifier tout ce que tu m'as confié. Que cette journée soit une journée de progrès et de mouvement en avant. Une journée où je gagne du terrain pour ton royaume. Seigneur, je prie pour la défaite de mes ennemis. Non pas les personnes, car notre lutte n'est pas contre elles, mais contre les plans, les stratégies et les œuvres du malin. Je demande que tu exposes ses ruses et ses complots. Mets en lumière ce qui est caché dans les ténèbres. Que ses plans contre moi, ma famille et ton œuvre soient réduits à néant. Que les pièges qu'il me tend se retournent contre lui. Que les flèches qu'il décoche retombent sur sa propre tête. Que toute arme forgée contre moi soit sans effet. Et toute langue qui s'élève en justice contre moi, je la condamnerai. Tiré du livre d'Ésaïe, chapitre 54, verset 17. Je ne combats pas avec la haine, mais avec l'autorité que tu me donnes. L'autorité de ton nom, le nom de Jésus, devant lequel tout genou fléchit. Que les forteresses de l'ennemi dans ma vie s'écroulent. Que ces bastions de mensonges soient démolis par ta vérité. Le psaume se termine par un appel à l'aide basé sur ton amour. Lève-toi pour nous secourir, délivre-nous à cause de ta bonté. 44, verset 26. C'est le fondement ultime de ma prière. Je ne fais pas appel à ma propre justice, car je n'en ai aucune. Je n'invoque pas mes mérites, car ils sont inexistants. Je m'appuie uniquement sur ta grâce et ton amour infini. C'est à cause de ta bonté que tu pardonnes mes péchés. C'est à cause de ta miséricorde que tu m'entends. C'est à cause de ton amour fidèle que tu ne m'abandonnes jamais. Alors, aujourd'hui, agis non pas selon ce que je mérite, mais agis selon l'immensité de ton amour pour moi. Que chaque intervention divine dans ma journée soit une preuve de ta grâce. Que chaque victoire remportée soit un témoignage de ta fidélité. Fais tout concourir à mon bien, car je t'aime. Et je suis appelé selon ton dessein. Je te demande de remplir ma bouche de louanges. Car la louange est une arme puissante qui déroute l'ennemi. Même au cœur de la bataille, je choisirai de te célébrer. Le psalmiste dit : En Dieu, nous nous glorifions chaque jour, et nous célébrerons ton nom à jamais. Tiré du psaume 44, verset 8. Que ma première réaction face à un défi ne soit pas la plainte. Que ce soit un chant de confiance en toi. Que ma réponse à l'adversité soit une déclaration de ta grandeur. Aide-moi à me souvenir de tes bienfaits passés. À cultiver un cœur reconnaissant en toutes circonstances. Car la joie du Seigneur est ma force. Que des chants d'allégresse et de délivrance résonnent autour de moi. Que l'atmosphère de ma maison, de ma voiture, de mon lieu de travail
soient changés par la puissance de la louange. Fais de moi un adorateur en esprit et en vérité. Je prie pour une vision spirituelle claire. L'ennemi cherche à brouiller notre perception de la réalité. Il nous faut voir les obstacles comme des montagnes insurmontables. Il nous faut voir nos faiblesses comme des défauts rédhibitoires. Il nous fait voir ton silence comme un signe d'abandon. Seigneur, ouvre les yeux de mon cœur, comme tu as ouvert les yeux du serviteur d'Élysée. Permets-moi de voir les armées célestes qui combattent pour moi. Montre-moi que ceux qui sont avec moi sont plus nombreux que ceux qui sont contre moi. Donne-moi une perspective éternelle sur mes problèmes temporels. Aide-moi à voir chaque épreuve comme une opportunité de croissance. Chaque attaque de l'ennemi comme une occasion de voir ta puissance. Que ma foi ne soit pas basée sur ce que je vois, mais sur la certitude de ce que tu as promis dans ta parole. Enfin, Seigneur, je prie pour la persévérance. La victoire n'est pas toujours instantanée. La bataille peut être longue et éprouvante. Donne-moi l'endurance de tenir ferme jusqu'au bout. Quand la fatigue s'installe, renouvelle mes forces. Quand le découragement pointe, ravive mon espérance. Quand la solitude me pèse, rappelle-moi ta présence constante. Que je ne baisse pas les bras à quelques pas de la victoire. Apprends-moi à courir la course avec patience, en gardant des yeux fixés sur Jésus, le chef et le consommateur de ma foi, tiré de l'Épître aux Hébreux, chapitre 12, verset 2. Que chaque lever de soleil soit un rappel que tes bontés se renouvellent chaque matin, que ta fidélité est grande. Je m'engage à ne pas abandonner le combat. Je m'engage à te faire confiance, jour après jour, moment après moment, jusqu'à la victoire finale. Cette prière, inspirée par un psaume de lamentation et de foi, n'est pas une formule magique. Elle est le cri d'un cœur qui se tourne vers son Créateur. Elle est une invitation à appliquer ces vérités éternelles à notre quotidien. Lorsque l'anxiété vous saisit face aux nouvelles du monde, rappelez-vous que Dieu est votre refuge. Lorsque la critique au travail vous blesse, revêtez la cuirasse de la justice. Quand le doute sur votre avenir s'installe, saisissez l'épée de l'Esprit, qui est la parole de Dieu, et proclamez ses promesses. La bataille spirituelle est réelle, mais nos armes le sont aussi. Elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Chaque verset médité, chaque requête formulée est une pierre ajoutée à notre rempart. Ne laissez pas cette prière n'être que des mots. Faites-en votre stratégie, votre déclaration de foi, votre acte de résistance quotidien contre les forces des ténèbres. Alors, ô Père Céleste, je te remets cette journée. Je la place entièrement entre tes mains puissantes et aimantes. Je dépose à tes pieds mes peurs, mes fardeaux et mes incertitudes. Je te confie mes plans, mes espoirs et mes relations. Je me soumets à ta volonté souveraine. Je choisis de marcher par la foi et non par la vue. Je crois que tu es avec moi, que tu combats pour moi, et que rien ne pourra me séparer de ton amour. Je te remercie d'avance pour la protection que tu m'accorderas, pour la sagesse que tu me donneras, pour les victoires que tu remporteras en mon nom. Je me revêts de ton armure, prêt à affronter ce jour. Non pas avec ma propre force, mais avec la tienne. Car c'est quand je suis faible que je suis fort en toi. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ soit sur toi.
Que l'amour de Dieu le Père t'enveloppe et te protège. Que la communion du Saint-Esprit te guide et t'éclaire. Que la paix qui surpasse toute intelligence garde ton cœur et tes pensées. Que la force de l'Éternel soit ton soutien dans l'épreuve. Que sa joie soit ta force inébranlable face à l'adversité. Puisses-tu marcher aujourd'hui en vainqueur et non en victime. Conscient de l'autorité qui t'a été donnée. Et que sa lumière divine éclaire chacun de tes pas en ce jour. Amen.